Bismillahirrahmanirrahim. Wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wa sawa'un lan iku padha 'alaihim ing atase aksarul qaum, tegese wong akeh sing kufar. A'anzartahum utawa yen to meten-meteni sira Muhammad ing kaum sing kafir, am lam tunzirhum utawa ora meten-meteni sira Muhammad ing wong kafir, la yu'minun ora padha iman ya wong kafir. Li'annahu krana setuhne kelakuan sabata iku wis tetep fi ilmillahi ta'ala ing dalem ilmune Allah ta'ala. Annahum setuhune ya wong kafir la yu'minuna iku ora iman ya aksarul qaum, tegese wong kafir kebanyakan. Bal balik yamutuna bakal mati ya wong kafir kabeh alal kufri ing atase netepi kekufurane. Fayadkhuluna mongko padha mlebu iya wong kafir annara ing dalem neraka. Fa'ala mongko ing atase hada takdiri iki takdir. Yakunu ana apa ya takdir yakunu ana apa al inzaru meten-meteni takidan iku nguwat-nguwati lil hujjati marah hujjah liingkarim krono ingkare aksarul qaum, ingkare wong-wong kafir. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, kajian kitab tafsir Yasin Hamami pada ayat ke-10 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dan sama saja bagi mereka Muhammad, apakah engkau memberi peringatan ataupun tidak memberi peringatan kepada mereka orang-orang kafir, mereka tetap tidak akan beriman juga. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, adapun manfaat untuk memberikan peringatan bagi orang yang tidak mau beriman. Apa manfaatnya? Karena sudah tetap menurut pengetahuan Allah. Memang Allah Subhanahu wa ta'ala telah menetapkan, mentakdirkan seseorang itu buruk perbuatannya di masa hidupnya. Nah, bahwasanya mereka itu tidak akan beriman. Maksudnya kalau kita mengingatkan berkali-kali tetapi tidak sadar, kita pasrahkan kepada Allah. Memang itu sudah ketetapan Allah. Bahkan sampai meninggal pun dalam keadaan kufur, sehingga mereka itu masuk ke dalam api neraka. Maka menakut-nakuti orang-orang kafir adalah untuk dijadikan bukti terhadap keingkaran mereka. Baiklah pemirsa, kita lanjutkan ayat berikutnya. Innama tunziru pestine meden-medeni sira Muhammad man ing wong ittaba'a kang anut ya man adzikra ing pengiling wa khosya lan wedi ya man ar-rahmana ing zat kang welas bil ghaibi kelawan ghaib samar. Fabasyirhu moko bebungah sira Muhammad ing man bimafratin kelawan pangapura wa ajrin lan ganjaran kariman kang mulya, yakni ngersakake sapa Allah ya Muhammad Muhammad in dzaruka utawi oleh meden-medeni sira bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an la yufidu iku ora maedhahi ya Al-Qur'an illa kejaba man ing wong amana kang iman ya man billahi kelawan Allah wa birisalatika lan kelawan kautuse sira Muhammad.
Faman mongko utawi sapane wong itabaa iku lamun anut ya man ahkama ing pira-pira hukum ahkamal Qur'ani ing pira-pira hukum Qur'an wal hadis lan hadis wa dzakarallahu ta'ala lan iling wa dzakarallahu ta'ala lan iling ya man ing Allah ta'ala bil qalbi kelawan atine wal lisani lan lisani fi halil ghaibati ing dalem tingkah samar tegese hal ghaib minal khalqi saking makhluk wa khafalan wedi ya man minal adzabi saking siksa al-ghaibi kang samar tegese ghaib alladzi kang wus akhbartahu nyritakake sirahu ing ya alladzi bil qur'ani kelawan Qur'an wal hadis lan hadis faman mongko utawi sapane wong kanat iku lamun iku ana fihi iku tetep ing daleman hadil ausafu apa iki pira-pira sifat fabashirhu moko bebungah sira ing wong bi anna Allah Ta'ala setuhuni Allah Ta'ala yaghfiru iku ngapura Allah jami'a ing sekabehane pira jami'a dunubi ing sekabehane pira-pira dosane man wa yudkhiluhu lan nglebakaken ya Allah ing ma'al jannata ing dalem swarga wa yudihi lan maringi ya Allah ing man sawaban ing ganjaran aziman kang gedhe. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah. Adapun tafsir surat Yasin yang ke-11. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaib fabashshiru maghfiratin wa ajrin karim. Sesungguhnya engkau Muhammad hanya dapat memberi peringatan kepada siapa? Kepada orang-orang yang mengikuti peringatan itu dan yang takut kepada Allah, Zat yang Maha Pengasih dan Penyayang. Walaupun mereka tidak melihat Allah secara langsung, akan tetapi apabila mereka diberi peringatan, mereka mengikuti. Maka berilah kabar gembira kepada orang-orang yang taat. Dengan apa? Dengan ampunan Allah dan pahala yang mulia. Ini diceritakan bahwasannya memberikan kabar gembira bagi orang-orang yang beriman. Maksudnya adalah, wahai Muhammad, engkau memberi peringatan dengan Al-Quran hanya bermanfaat bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beriman atas diutusnya dirimu sebagai utusan Allah. Kemudian orang-orang yang mau mengikuti hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran dan Al-Hadis, yang senantiasa mengingat Allah dengan baik, dengan hati dan lesan mereka dalam keadaan baik sendirian maupun bersama-sama makhluk yang lain, dan orang-orang yang takut akan siksa hal-hal yang gaib, artinya neraka, yang mereka itu belum tahu ketika di dunia ini, tapi mereka diberitakan terhadap hal-hal yang gaib, yaitu dahsyatnya siksaan Allah. Mereka percaya, dan mereka percaya dikabarkan melalui Al-Quran dan hadis. Maka berilah kabar gembira kepada orang-orang yang memiliki sifat-sifat tersebut di atas, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosa dan memasukkan ke dalam surga sekaligus memberikan pahala yang mulia. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, pada tafsir surat Yasin ayat 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna setune ingsun, nahnu ya ingsun, nuhyi iku bakal nguripake ingsun al mauta ing pira-pira wong mati, ai tegese fil kiamati, tegese ing dalem dina kiamat.
au fil qabri utawa ing dalem kubur li jawabi mungkarin krana jawabi malaikat mungkar wa nakirin dan malaikat nakir au nuhyil quluba utawa nguripake ingsun al quluba ing pira-pira ati al mayyitata kang padha mati bi indzarika sebab oleh meden-medeni sira wa naktubulan nyatet sapa ingsun ma ing barang kodamu barang kang dinginake iya kaum ing ma wa atharum lan labete kaum ai tegese nak muru merentah ingsun kiroman ing malaikat kang mulya katibin kang padha nyateti biayak tubuh kelawan yen nulis ya para malaikat amalahum ing pira-pira amali kaum minal khairi saking bayane kebagusan wasyarrilan Allah wa qala lan dawu sapa ba'dul mufassirina setengah ulama ahli tafsir al muradu utawi kang dikersakake bi asarim kelawan dawu asarihim khotowatuhum iku pira-pira jangkahe utawa langkah-langkahe ya muslim ilal masjidi marang masjid kama kaya barang kala kang wis dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala muga-muga ngridani sapa Allah taala anhuma saking karone Abdullah lan Abbas fi sababi ing dalem sebabe nuzuliha temurun ayat anna setemene qabilatan niku anna qabilatan setune sak pedukuan minal ansori saking sahabat ansor syakau iku padha wadul ya qabilah ila nabi marang kanjeng nabi alaihi ing atase kanjeng nabi assalam keselamatan bu'da manazilihim ing atohe pira-pira omahe qabilah ilal masjidi marang masjid wa aradulan padha ngarepake ya qabilah ayyabnu apa yen to bangun ya qabilah buyutan ing pira-pira omah indal masjidi ing dalem sandinge masjid fa anzalallahu ta'ala mongko nurunake sapa Allah ta'ala hadhil ayat ing ikilah ayat wa hiya utawi iya iki ayat wa naktu maqatamu wa atharohum fa ulima mongko bisa den weruhi min hadza saking iki dawuh tegese ayat anna sak temene man wong ata kang nekani iya man ilal masjid marang masjid mimakanin baidin saking panggonan kang adoh ya kunu iku ana sawabu apa ganjarane man Akdoma iku luwih gedhe miman ketimbang saking wong ata kang nekane iya man ing masjid mimakanin koribin saking panggonan kang parek. Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang-orang yang mati dan kamilah yang mencatat apa saja yang telah mereka kerjakan dan termasuk juga bekas-bekas mereka yang telah mereka tinggalkan dari setiap sesuatu yang kami kumpulkan di dalam kitab yang jelas atau Lauhil Mahfuz. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang-orang yang mati, yaitu menghidupkan kembali pada hari kiamat nanti setelah mati. Untuk apa? Untuk perhitungan amal. Bisa juga dalam ayat ini diartikan ya, menghidupkan kembali orang-orang yang mati di dalam kubur untuk menjawab pertanyaan malaikat mungkar dan malaikat nakir di dalam kubur. Selain itu bisa memiliki arti menghidupkan hati yang sudah mati sebab mendapatkan peringatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun bekas ataupun langkah-langkah tapak kaki menuju ke masjid, apa kata Allah, dan kamilah yang mencatat apa yang telah mereka kerjakan
yaitu kami memerintahkan kepada para malaikat yang mulia yang bertugas untuk mencatat amal perbuatan. Supaya apa? Supaya untuk mencatat amal perbuatan yang telah mereka kerjakan, baik itu berupa amal baik maupun amal yang buruk. Dan di sini para mufassirin menyampaikan pendapatnya bahwasanya yang dikehendaki oleh Allah dari bekas-bekas mereka, yaitu bekas-bekas apa? Langkah tapak kaki mereka ketika berjalan menuju masjid. Dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ayat ini diturunkan pada waktu itu kaum Ansor itu mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mereka sampai di perjalanan menuju masjid. Lalu mereka ingin membuat rumah dekat dengan masjid. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini, yaitu dan kamilah yang mencatat, kata Allah, kamilah yang mencatat apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang telah mereka tinggalkan, sehingga apa? Sehingga mereka mengetahui dengan ayat ini bahwa orang-orang yang mendatangi masjid dari tempat yang jauh pahalanya lebih besar jika dibandingkan dengan orang yang mendatangi masjid dari tempat yang dekat. Semakin jauh berarti semakin besar pahalanya. Kama ruwiya kaya keterangan hadis anin nabi, kama ruwiya kaya keterangan hadis kang den critakake apa mah anin nabi saking Kanjeng Nabi alaihi atas Kanjeng Nabi salatun muga tetep rahmat wassalam keselamatan ala ilingo birukum bakal nyeritakani sapa ingsun kum ing sira kabeh bima kelawan barang yamhallahu kang ngelebur sapa Allah bi sebab ma al khotoya ing pira-pira keluputan wa turfa'ulan den angkat bi sebab ma ad-darajat apa pira-pira pangkat isbagul wudu'i rupane nyampurnakake wudu alal makari ing atase ninggal perkara kang den gedhi wakas rotul khotowati lan akeh pira-pira jangkahan ilal masjidi marang masjid wantidoru lan nunggu as-sholata wantidoru sholati lan nunggu sholat jamaah ba'da sholati dalam sausi sholat sunnat qobliyah. Yang lain Rasulullah SAW bersabda, apakah kalian mau aku tunjukkan sebuah amal perbuatan yang bisa melebur kesalahan dan bisa mengangkat derajat kalian di sisi Allah? Apa kata Nabi? Yaitu menyempurnakan wudhu ketika dalam kondisi yang tidak disukai. Maksudnya kalau waktu subuh itu dingin, tetap dia sempurnakan wudhunya. Yang kedua, banyaknya langkah kaki menuju masjid dan menunggu waktu sholat berikutnya setelah melakukan sholat. Wa kamalan koyo oleh kola wustawu sopo jeung Nabi alaihi jeung Nabi assalam keselamatan dangun nasi utawi luwih gede-gedene menungso ajron apane ganjarane fi sholati ing dalem oleh salat abadum balik luwih adoh ya menungso mamsya apane mlakune ilal masjid marang pira-pira masjid waladhi lan utawi wong yang tadiru kang nunggu-nunggu sapa man as-sholata ing salat jamaah ba'da sholati ing dalem sawise salat sunat hatta yusolliha sehingga nglakoni salat sapa alladhi ing mal imami sertane imam a'dhamu ajron iku luwih gede-gedene apane ganjarane minalladina ketimbang wong yusolli kang salat ya alladzi
summa yanamu moko nuli turu ya man summa yusolli moko nuli salat ya man. Dalam sebuah hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang paling besar pahala salatnya adalah orang yang paling jauh perjalanannya menuju masjid, dan orang yang menunggu waktu salat berikutnya setelah ia salat, kemudian salat berjamaah bersama imam. Hal itu lebih besar pahalanya dibandingkan orang yang salat kemudian tidur atau tidak menunggu waktu salat berikutnya kemudian dia salat. Waruwiya lan den critakake fi tafsirin ika apa ing dalam tafsir fi tafsirin ing dalam tafsir atharihim ing dawe atharihim, yakni ngersakake sapa Allah ma ing barang taraku barang kang ninggal sapa menungso min sunnatin hasanatin, ninggal apa saking bayane ajaran-ajaran kang bagus utawa tingkah laku kang bagus, sholihatin kang bagus. Fa'umila moko den amalake biha kelawan apa kelawan pertingkahan kang bagus, sunnatan hasanah ba'da mautiha ing dalam sause matine menungso, kamaruya kaya oleh den riwayatake anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong sana kang ngerintis ya man sunnatan ing ajaran hasanatan kang bagus, falahu mongko iku keduwe ya man sing ngerintis perkara bagus, ajruha utawi ganjarane ngerintis perkara bagus, wa ajrulan ganjarane wong man amila ya wong kang ngelakoni biha kelawan tingkah laku kang bagus, mimpa di saking sawuse matine man min ghairi ayang kuso min ghairi saking tanpa den sudo, min ghairi ayang kuso tanpa den sudo, min ujurim saking pira-pira ganjarane man amilah wong sing nglakoni perbuatan apik, sayun apa suwiji-wiji. Waman sana waman lan utawi sapane wong sana kang ngrintis sapa man sunatan ing ajaran sayyiatan kang ala, kana mongko ana ya man alaihi iku tetep ing atase man wizruha apa dosane oleh nglakoni ngrintis elek, wa wizru lan dosane wong-wong man amila kang nglakoni iya man biha kelawan lelaku sing elek mimba di saking sawuse man min ghairi ayang kuso saking tanpa oleh den sudo, min auzarin saking pira-pira dosane man amila biha tegese wong sing nglakoni niru elek, syai'un apa suwiji-wiji. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin, wa kulla syai'in lan ing saben-saben suwiji-wiji ahsaynahu kang ngitung sapa ingsun ing saben suwiji-wiji fi imamin mubin hali tetep ing dalam kitab kang pertelo. Ayat tegese hafidnahu ngreksa sapa ingsun ing yaiku mang catetan perbuatan, wa adatnahu lan ngitung sapa ingsun ing perbuatan, wa bayyanahu lan mertelake sapa ingsun ing ya kelakuan fi lauhil mahfud ing dalam kitab lauhil mahfud, yakni ngersakake sapa Allah laisa syai'un ora ono apa suwiji-wiji mahfiyan iku den samarake tegese disembunyiake an ilmina saking kawruhe ingsun. Sadaqallahul azim.
Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, dalam kajian tafsir diceritakan pula bahwasanya pahala atau tuntunan kebaikan tetap mengalir. Maksudnya apa? Diriwayatkan oleh mufassirin bekas-bekas yang telah mereka tinggalkan, yaitu apa? Sebuah tuntunan ataupun contoh-contoh yang baik. Kemudian perilaku yang baik ini dicontoh orang lain mengerjakan kebaikan seperti yang dilakukan orang itu. Nah, maka orang yang memberikan contoh yang baik ini akan mendapatkan pahala atas kebaikannya yang dirintis, yang dilakukan dalam kehidupannya sehari-hari. Sedangkan orang lain meniru perbuatannya, maka dia akan mendapatkan pahala dari orang-orang yang sesudahnya. Jika orang yang melakukan perbuatan baik itu meninggal dunia dan orang lain merekamnya atau menirunya untuk melakukan kebaikan, maka mendapatkan pahala yang besar dari orang-orang yang meniru perilaku baiknya itu. Pada penafsiran ayat 12 ini juga dijelaskan bahwasannya hadis sampainya pahala atau dosa setelah meninggal. Jadi seperti sebuah hadis Rasulullah SAW, barang siapa yang memberi tuntunan kebaikan, maka ia mendapatkan pahala dari tuntunan itu, sekaligus mendapatkan pahala dari orang-orang yang mengamalkan tuntunan kebaikan itu setelah ia meninggal, dengan tanpa mengurangi pahala-pahala mereka sedikit pun. Begitu juga sebaliknya, dan barang siapa yang memberi tuntunan keburukan, maka ia mendapatkan dosa dari tuntunan itu dan mendapatkan dosa dari orang-orang yang mengamalkannya tuntunan keburukan itu setelah ia meninggal, dengan tanpa mengurangi dosa-dosa mereka sedikit pun. Di sini dijelaskan bahwasanya yang dikehendaki dari setiap satu kami kumpulkan di dalam kitab yang jelas yang ada di dalam ayat ke-12. Kami menjaga dan menghitungnya serta menulis yang ada di dalam ayat 12 ini. Ialah kami menjaga dan menghitungnya serta menulisnya dengan jelas di Lauhil Mahfuz, sehingga apa, tidak ada sedikit pun yang samar dari pengetahuan kami. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, demikianlah materi kajian tafsir Yasin Hamami ayat 10 sampai 12. Mudah-mudahan bermanfaat dan barokah. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Mari kita dukung bersama channel ini bisa berkembang, sehingga apa yang Anda berikan menjadi jariah untuk apa? Untuk melanggengkan channel kami lebih luas dan lebih bermanfaat bagi yang lainnya. Dari kami, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.